It's your guy STOCKS, aka Black Juice. We're back on another episode of Sunday Poetry, where we'll be breaking down episode 1 of season 2. We am joined by my guy here, Vince. My guy, what do you do? What's the laugh, my brother? How are you? Easy, my G. Easy. Oh, my G. Okay. We're already done with episode 1 of Yeah. season 2, and we're like excited, and the viewers as well are excited. So please take us. What does Kumfiliba means? Yeah, so obviously the title is Kumfiliba, and Ukumfiliba, it basically means that izinto azicaci in terms of life in generally, imizamo yabantu ayibonakali, umntu uthi ezama. It's almost like ngumntu ogalela amanzi kwisitye esivuzayo mntakwethu. So kumfiliba uthi usenza kungabonakali into, ifuture akho themba lezinto. So basically i-title i-breaker down ezo zinto zinjalo wena mntakwethu, if I can tell you to like that. Okay, thank you so much, my guy. And Kumfiliba is such a powerful phrase, you know, such a powerful phrase. We saw with visuals, you know. Take us deep because the Bestalubona outside of ilanduga studio. Yeah. So take us. So njengoba benchilo kula young interview le besiyenzile before episode 1 season 2 wa drop into ba sizaba more of outside ngokwexesha elininzi. So bekunyanzelekile into ba ukumfiliba, which is the title of the poem, ihambelane plus ne scenery. If abantu baqaphele mosipha ku season 2 episode 1 kuye kwabonakala iscenes zoba okay intsokolo kunzima, so zezo zinto ezinjalo wena mntakwethu. So that's why we decided to be in that specific area or environment to resonate a poem with the area okanye environment. So it was only fitting for us sibe phakula area ibinje mntakwethu, if I can put it like that. I hear you, my brother. Okay, so when as personally and socially, how familiar are you with the struggle? Yeah, so I don't wanna lie, personally, I feel like wonke umntu has their moments of struggle. Yabo wonke umntu unazo difficulties in their lives, and personally, as much as I might not go into detail, but I've had my own struggles, even in terms of Sunday poetry in general, whereby I was what do you call this thing? Yes, and there's blocker now, there's doubt. So I can also define that as a struggle. But in terms of indoba mhlambi struggle says social, yes, as njengoba bekubonakala napha kwi-video pha kweza visuals, into kokuba amapozi abantu ababonakala into kokuba kunzima nyani njengoba ndithetha nge-struggle pha. So definitely socially we struggle. That's why sibizwa i-previously disadvantaged areas on my brother. Yes. So yeah, that's how I see it. Yes, okay. Like Ubuntu wise when it comes to struggle. Yes. Imagine ke kumntakwethu njengoba si-strugglisha nje kuphinde within, and I feel like abantu ba-driven nge-survivor kakhulu, so much that abantu babelieve kwi-individualism. So umuntu ufuna uzimela eyedwa, akafuni uba ngumntu ngabanye abantu, as ikhona mos nenye line pha, ikhona nenye line pha endithi into kokuba abantu abafuni uba ngabantu ngabanye abantu. So they do not want to seek help, abafuni into ba seyenza intloni ngokuba umuntu ayocela uncedo. So icutha pha kula concept yazane for fathers zethu yoba ubuntu wena my brother. Yes, so that's what I speak of there. Word on that, Bafo. Yeah. Thank you, matey. Okay, like I struggle, like windlala uyibona njani ku social society manager? Yes, so i-poverty ke indlala wonke ndawo yonke, ndiqinisekile zimbalwa i-communities ezingenayo indlala. So intsokolo ibenza abantu balambe kakhulu mntanami, and ekulambeni uyawufumaniseka into yoba not only that balamba nasesuswini, you'll notice that nasengqondweni, because xa ulambe esuswini iba khona ne-shift apha kuwo kwindlela yocinga. So indlela yocinga iza enda up kwenzisa izinto endinothi ufumaniseka uba ziza kulidishela more to indlala, because uzawufuna umosha abantu just because of indlala. I-crime rates ziyanyuka just because of indlala. So there's a lot I can say that indlala ine-impact ngakhona kwi-communities zethu. So bendigxininisa ezo zinto wena mntakwethu pha endlaleni. Yes. Okay. Like ukumfiliba, should people take it as a positive or a negative? Like emphasize and learning ukumfiliba. Yeah, which is I like that question, because
phana ikhona ichomi yami ibikhe yandibuza actually ngaloo nto le ba ifilisha into yoba i-ending kumfiliba ayinayo laa sense of indlela yoba umntu ndingamkhuthaza ngayo, but ndiyenza on purpose, to be honest, my brother, laa nto leya, because phaa kule poem ndi-emphasizer only about ubunzima, ndithetha only about ubunzima. Yes, ekugqibeleni funeka ibe khona i-light at the end of the tunnel, I understand, but ikhona istanza sokugqibela phana sithetha ngento yoba iline yokugqibela phaa ithi mandinyamezele sendizelwe, which means into yoba in a way ikhona i-positivity. Nam ndinalo ithemba in kwaleni uba ibe kanti ndifuna unyamezela, ikhona ithemba endinalo phaa. So as much as ba isounda ingathi ndithetha ngobunzima nje qha, I am actually talking about ubunzima, and ndifuna kucace ba ubunzima lento le poem ingayo wena mntakwethu. So that's why ndigxininisa kakhulu, but it is in a way positive phaa ekugqibeleni ba umntu makangagive up kuloo nto le ayenzayo nangona ubunzima buyiloo nto buyiyo. Thank you so much, my brother. Thank you so much. Okay, I believe out there is that kid that is like looking for indlela yoba to accomplish the dreams that he is having. So can you please share a word of motivation for that young boy that is watching? Yeah, so what I can say is, obviously, mhlawumbe so we've so many times into yoba umntu akagive up emaphupheni akhe. So just like me, with even Sunday Poetry, it was a matter of into yoba ndayiqala 2018. Imagine ba kwi-realities esiphila kuzo into yoba kuthiwa efowunini phangela wena, enza loo nto leyo uyenzayo, because kuyanyanzeleka into yoba ube nayo into etyangayo esuswini. So what I can tell you is that ba kwixesha langoku you are able to multitask, uphangele ube uinvesta kule nto uyithandayo, which is ile nto ndiyenzayo. So I can tell you out there, stop giving up. Stop thinking that it is the end of the world. Xa ufumaniseka uba ngalaa moment izinto azihlangani, eventually nam ndiphila ngalo elo themba elo okakunyamezela oko ndithetha ngalo. Otherwise, keep the faith and keep putting in the work. Otherwise, that's what I have to tell you. Much respect. Thank you so much, mate. Okay, man. We have to close it up on this episode. Until next time, thank you. We out.